Ma ni leen ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu toj, sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga, dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Bépp sañse bu bëgg rek, soo fa demee diñ ko fa daldi gis. May la waaw, xoolal li ci ay labaya. Ah waaye yemul foofu nag, ak li nga xam ne moom mooy ay mbaseris, ba ci li nga xam ne nag moom mooy ay wax yu qualité. Ma ni la woowo, yemul foofu nag, ñu ngeen bay jaay li nga xam ne moom mooy brodé, lépp am na fa. Ma ni la woowo, wootal ci numéro yi rek, daal di doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Ma ni la woowo, ñoom dinañ la jaay xewale lay doon. Ma ni la woowo, soo fa demee rek di Ay ne dama xon futu ma Asam e jeg jam. Amin waay. Giro fo o fogole Mbey Fasinig ngoor ge nana fulim ga xool na de kor mama fat tiye xool way ba o kiina diid dara jege gon, jege simangol, jege lakas gu kiina leyna me te xool no saate fe na paana le Ndondol gu kiina jeg na te gaate kaasa fato jasnoor fa mi o feet nges fat tiye xool dara ba. Yasam a gar meen ba yasam foof le futu fa jam a ɓuuɓ yen yasam ba ɓiid ne futu yasam ku kina xoxna o ñaamin fa jam. Saltige Ousseynou Gandiaye, parce que laatime a mem sa yaam a bu'a refatu a mem a gore na lool. Billahi wallahi, ami Ousseynou mina leya yenga ba yen kam foga mi soom refo koor to ke cir ka rema mi ko bo muk no xooy a ngoor ke. Fat i yoon fo tek, fat i yoona fo tek kam o xooy, parce que ke gama men xaye moom te yiram dara kam xoɗenga ba pare a sutu o coomo xene so i lay no kaanu ndax i saf kata kam bug i leya den kaanu kam saate fe i xaad yo kam saate fe denoyo. Billahi wallahi, o naako fu i ɗodna a jafir santane fu i ɗodna meen a yen kaga soma bugu ga'oyo tena bugu nanoyo a billahi ngasir a rida den mene te leye ndiig de ndiig ne. Billahi wallahi, mi de lem pik bugma kicu kam saate fe nuun mene fo samedi nu jeg foofi to an foof le may xana buub to fop xana xen kaaf ke xana mayo, a arake xana may, fop xana may kam saate fe nuun. Waay Ousseynou, kaga i mbugu nan waay. Mi de garaam kam saate fe nuun a ne fadin ma kam kaaf ka nuun a may. Billahi wallahi, kaaf ka nuun ka may ba nay rek. Te ref ndigil, oxu leyna jeg ke kaaf leye ndigil barke. Lem pik jaɓanaxam kam saate fe nuun. Billahi wallahi, mi de kam gar bo yorin. Kaga i mbugu nan de. Te leyame muy fape Diouf dimla am no kene ngay ne xano xene te leyame muy fape Diouf o ngay ano xene te leyame dimla am kene yaam ba es refo. Waren taxon. O nja ngooro ne ando naye ten sibe fay fe. Billahi wallahi, mi de nem nam na de ten to faley fele fales ka yoon ka fo teg nu nan gulwa an ke um leya nuun baya suto kaam so ke bug ma ɓaat maaga o ndiko ɗuño. Billahi, ka i may a caaxaan to a caaxaan ka may kam in trop ka fay bug na leya dene diwa dawa diw, diwa dawa diw, ya diwa dama diw na diwa o nako to i waage ley jeunesse ke ando naye roga feeda ta xum ne moyo anda ke bug ma leya nuun nu saltigi ke e kenu saate fe jegu parce que ka xooya in mene. Kam fooge de coow le, coow le, coow le, coow le. Billahi re kam pin ke de ngoorta parce que a 3 jours kam fi'a kam pin ke jegu saltigi jegu saltigi jegu minene fadid ma sada fe soɓ ma a patataka ke fi'a kam saate fe nuun. Billahi, a pa kene ando naye o lengo fa sima o lengo dura lengo sen sada fe de leyen de sutunamo tero to sada fe anare de suttumayo a bon a tada kay ando naye ka jawno kam fe kam saate fe nuun ley den te jawnoyo ona jawena mene boya ndiig de sutwa. Billahi wallahi, anu foy anu bato foy to anu bato foy kota sutta koy. Billahi, wagamo garanti anun mene boya ndiig de suttu ka nu foy kekin kam saate fe. Assane, Assane. Gari i leya xoyole o jang micro le. Mi comme saltige ke ka may to nu anda ye mi maten kisit kanem o micro to xasit kanem kam lay ka ke ga ma sutu xaƴa nuun nu laya parce que mi moom a refa o xooy soom kam mérite in. Ko ɗaay wala ka saɗiro. Fop a gara a leya ye ke andoona yee ten a xew ka bo roga.